28 na kita kan bulan Abril, taon 2022. Sa lado technical, ang sa kong mga partner, digdi si Engineer Felix Lagrimas. Sa transmitter site, si Engineer James Soco. Sa information, yaon si Rodel Sisa and si Tony Saison. Sa opisina, yaon man si Manager Melvin Barayoga. Asin man po si Madam Kayla Ligacion. Mga kakaiba ng taman, mga karonda. Malipot-lipot, minsan nag-oran-oran. Sa mga Facebook Live viewers ta, good morning. Oy, number 1 nag-watching sa kuya ko niyan, si Engineer Felix Lagrimas. Siyempre, dahil mawawala dyan si Hermanang Monica Perique. Hi, hello. Ako po si Monica Perique Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Thank you. Sa mga Sister Angel ko ha, siyempre, yaon dyan si Hermanang Maroya Cero kan Japan, Hermanang Melanie Mendoza of Limasol, Cyprus. Yaon man dyan ang hermana kong si Michelle and si Joy and si hermanang Tipin. Puro hermana ko ang nag-watching. Ang mga sister angel ko. O siyempre sa batang mga nagaantabay, palayugan tama ng good morning. Mga nakatutok sa mga transistor radio. Diyan mga tugang sa Nabwa, pigpapara. Sabi po kan mga kontra sa administrasyon ni Mayor Persimbulan na pinagbawalan daan pag basketball. Diyan sa covered court kan Santo Domingo. Kawasa, daman pa lang kamong permit, tali sa mayor's office. Kung siya man ang promotor, organizer kan pa-basketball dyan. Kaya dapat, kung mapa-basketball nga ni kamo, magagad man kamo ni mayor's permit. Ay ano na tayo. Mga kandidato nga ni, dapat magagad maning permit sa Comelec o sa panahon na ining eleksyon. Kung kamo magkakaigwanin na political rally, grand rally, gayod o sa mga pampublikong lugar. Abo kayang nakokontra ka mo, kang gibo nindo, pero dapat iagi man nindo sa tama po. Gagamito na naman nindo yan na negatibong tuyaw. Pero mayo man pong matubod, magkakanigo sa naman na secure mo na kamo ng mayor's permit bago ka mo magamit ng covered court or basketball court dyan sa Partikan Santo Domingo. Although maray man na sports ini, kundi dapat iagi sa proseso. Tapanaw ba kita ng COVID-19 pandemic? Maray kung tinutugutan na po ang face-to-face na sports araw kan nagdudurukutan na kawat na basketball. May nakalaog na naman nga ng another variant. Kaya po, maray na pong naglilikay. Saka aning mga kurahaw na pagbabago dyan sa Partikan na Nabwa. Ang dapat magbago dyan, ang mga oposisyon. Sa sailing niya mo,
episyenteng maray ang serbisyong naginibuhan po dyan kan administrasyon kan mga simbulan. Araw simentado na po ang mga tinampo dyan. Maging ang mga tinampo sa mga suna-suna, simentado. Simbulan administration baga nakapa konkreto kan mga tinampo dyan sa parte kan na nabuwa sa haros sa lampas gayud na 40 barangayan. Ano man ang napasiminto lamang dyan kan mga yaon sa lado kan oposisyon. Sa parte kan simbulan, nagparadakol ang mga negosyante na naglaag ng negosyo. Dahil sa mga simbulan, nagkaigwan ng mga bangko dyan. Dahil nahihiling po na nag-aasinso, nag-aabanti ang munisipyo. Napapalangkaw ang local revenue collection. Nagagamit sa pansweldo kan mga empleyado. Kan mga MOA, kan mga nagagamit sa iba pang mga programa. Sa mga dole-out program. AX, ayuda sa mga na-hospital. May bago asin modernong slaughterhouse po na pinag-iibuan administrasyon kan mga simbulan. Diyan po sa sinambit ng Banwaan. Kaya mayo man dapat bagon dyan, ang maray dyan, so dating mayor, yung manggiraray po ang suportaran, iboto kan mga taga-Nabua, tanay hiling ang maray na serbisyo. Mala ining kalaban niya, nagpara board member, ano man lamang na itabang sa ringkunada, ano lamang ang naipasar na mga resolusyon, mga ordinansa sa probinsya na pwedeng pakinabangan mangkan sa tuyang mga kababayan. Kaya po, yan ang sinasabing sa padakulan po ng mga programa, proyekto, lalo na sa mga pagtabang sa mga pobre, nagtitios na mga residente kang Nabua, ang simbulan po bagaan grabe ang accomplishment dyan, saka ang naitataong maray na serbisyo. Mayo man po bagang maitokdong mga tangible, intangible program ining mga yaon sa lado kan oposisyon. Tapos bigpapararaot nindo. Mga pangako sa naman po ang yaon sa lado kan oposisyon. Na imposible man na magibot kung kaidto pa na nagsirbi naman na mayor baga dyan ang oposisyon. Ano lamang. Kaya po ang simbulan susuportara na gayo kan kadakla ng mga taga-Nabua. Perming matao sa ginibong political rally nga ni. Sa La Purisima, aros 90 to 95% ng mga residentes nag-aratindir. Nangangahulugan lang po ang sa indang pagsuporta sa administrasyon ni Mayor Fer Simbulan. Saka nag-house to house campaign. May mga nagsasabi na may project pang terminal o integrated terminal si Mayor Fer. Bigaayos na po ang loting tutugdukan na kung saan po pati ang pagkaguro kan bulos kan trapiko sa sentro kan Nabua, mababawasan na, masusolusyonan at nagtarabangan sindaninda Congressman Sal Portono, Congresswoman Jo Sal Portono, Mayor Fer Simbulan, former Mayor Delia Simbulan, na magkaigwang bypass road or ining inaapod na ang mga bases, mga darakulang bihikulo, pribadong bihikulo, pwede na mag-agi po dyan sa Nabua Bypass Road. Dakula pong project ini sa indang pagtarabangan.
Kaya ang Team 1 na buwa, masakit nindo pong pagparabagohon yan. Grabe na po. Ipisinting maray ang serbisyong nadara. Dagos-dagos po. Continue ang pagtabang sa mga tao. Kaya daw gurano pang pakaraot man kan iba pang mga kontra sa administrasyon kan mga simbolan. Dahil lamang po itong mangyayari. Inot na inot. Ang kalaban da kan simbolan, nagsakit na da pong hanapo na makaulay, masolisitan da, nagsakit na. But sabi yung korispot. Bago ng araw kan simbolan na mag-agaw, anapot pira gurano, ito na, andyan na. Kas ang ibinibigay na tulo. Bakong cheki. Oy, nagkukusog man pati ang kandidatura ha, ni Cuthbert Balbuena como vice alcalde. Kaya posibleng magrampaog man ng incumbent vice mayor dyan. Ninulita, ang sinusuportaran kaya ni Vice Mayor Bert Balbuena, ang masunod na Vice Mayor dyan, ang kandidatura po ni re-elect Mayor Persimbulan, hayagan na nagtataram si Bert Balbuena. Naan sa iyang mayor sa Nabua, Persimbulan. O kaya man si Mayor Persimbulan, garo na naugmaman, o kaya yun ang kaiba-iba niya, si Bert Balbuena, bako na si Marisa Bilitario Hao. Kasi Bilitario Hao, dahil makapagprangka sa tao, dahil nakakalantad, kan sa iyang 100% na suporta, sa iyang running mate, sa iyang ka nakahiling na running mate mo, dahil ka naikakampanya. Tagarobaga, nagkakawat man, ay ano na tayo, Diyos ko. O kaya pamamati unday ni nakadaugan ha. Ni Bert Balbuena. O kaya si Bert Balbuena saka si Mayor Persimbulan. Iyo po ang kukusog na entero ang kandidatura sa Nabua. Sa mga hapot-hapot ko nga ni, ay garo nga si 30 ligdan laban. Amakon mong diferensya. Grabe. Inot na inot po, tataong maggastos ninpirak si Mayor Persimbulan sa pagtabang sa mga tao. Garo man si Mayor Migay Basco, uda ngayang kalagasin tabo ko sa pagtabang. Nagpapatrabaho nga ngayon ko ni mga konkretong simento sa bula na gamit ko ang personal ko pang kwarta. Pero nasingil man siya sa gobyerno, pero huri na. Nagastos nga na si Mayor Migay Basco sa mga taong nagdudulog. Gawa nga ni duman minsan sa munisipyo, soltero, ma-abroad, maayong pamasahe pa Manila, ay automatic, dahil nang unga-unga ako nagbuto dahil sa iya. Dahil na ang tulo 5,000, o ano nga yan pwede na daw ngayon pamasahe mo pa Manila. Ay salamat ngayon Mayor Migay Basco. Sabihan ko daw ngayon magurang ko, pamilya ko na ngunya na eleksyon sa Mayo 9, gabos mi ngayong pamilya, ikang suportaran, asin iboto. Dahil iyo ang nakatabang sa katikapuhan, asin sa kagipitan, asin sa emergency, ang pangangaipo. Garo man yan mga pamilya Portono sa Rinconada. Mag-suportadores man udai, nagboto man udai, pag nagdulok asin naghagadtabang sa magagum na Portono, automatic ang ayuda, ang tabang pinansyal. O kaya naman po ang maray na ugali, ang bukang palad, kan sa iyang mga magurang. Kaya si Sal Portono Jr., marisan nito napaka-humble, humilding tao. Kaya po sa mga survey na mamayagpag, intiro man nasawsawaan sa iyang kalaban na si Julia asin man ining pilapil man na ini, na mayo man nga ning maitukdong programa o project na nadara sa Rinconada. Ay ano na tayo.
O kaya po si Sal Fortuno Jr. nakasako na, undabag na ang kapangganahan kay ni. Saka si Luigi Villaferte sa Pulse Asia Survey po kung marumduman nito. Intirong na mayagpag asin pinaalpugan ang mga kalaban kan mga ini. Si Andaya o intiro ang bagang sausaw sa survey. Magin ini man na Imelda Papin man na ini intiro man na sausaw tamayo nga ni gayud ni yung mga mayor sa Camarines Sur na susurog sa iya. Kaya po sa mga survey po diretso asin lalo pa ning makusog asin mataas pagabot sa Mayo 9. Isipon na sana nindo sa Rinconada si Gobmix Villaferte pag nag-house to house ay grabe. Intirong haros sinasaro-saro talaga ang mga harong ni Gobmix Villaferte sa Rinconada. Mayong kapagalan. Ata inaga-house to house na inaaram pa kung ano mga problema kan sa mga constituencies, tinatabangan outright. So naagyan na may gadan, automatic ang kaperte natautulos nin pinakababaan 5,000 pesos. Egwang 100,000 pesos ayuda sa mga nagagadanan ni Gobmix Villaferte. O kaya, sus Marius sabi nga ni kayan kan mga tao, payaba ming mix, ang migserbi talaga ngayang namamati ming nagsiserbi ka na mo sa matuod sa di Rinconada area. So mga mayong bagas, so mga tios na pamilya, pinapanawan na ning bulan-bulan ning egwang 10 kilong bagas, 5 kilong bagas. Pagdiit sa naman ang bilang kan pamilya, kung mag-agom na sa naman. Kung medyo 5 o 10 pamilya, 10 kilo man kada bulan ang ayudang bagas. Ni Gobmix Villaferte, sa mga tios na mga residente kan Iriga and Rinconada area, grabe baga po ini. Pati mga indigenous peoples sa Rinconada padangaton si Gobmix, nakikikaka, nakikibaili. Tinatabangan nila kung anong mga pangangaipo, pati mga ining hinahagad na mga jetmatic, mga wire sa kable sa kuryente para masuplayan man sila ng kuryente asin tubig outright. Kaya kaya ni kan yaon po sa lada kun opposition. O sa Lunes, sa Domingo, ang barita ko magkakaigonin Grand Rally sa Kapitolyo Provincial ang Team 1 Kamsur na pinapanginutan po ni Gobmix Villaferte. Agko pa pati ning concert. May pa-concert pa, ha? Bakong arog man kani yung puro arana man na inininunoy, sintonado pa ang busis, ay pangyayari tayo, Diyos ko. Sige na nga mga pabaylimang kan na sa iya mga linyada. Habang nagkakanta siya kan pangurarana niya man, dahil naman po yun madadarata. Anggot ang mga natawang kanining ID, kaya itong anduyog niya. Andulag ba kasi nangyari? Sa mga nataaning ID ni Andaya, kan anduyog niya, intirong nagpapasalamat sa Villaferte dahil sa Kapwerte natabangan sinda medical, financial assistance, kung ano-ano pa. Duman man niya sa ID, man niya tinawsamuya ni Andaya, ang nangyari, bako man niya anduyog, andulag. Ini man mga plano ni Madil na naglalaban mang congressman na sabi, gusto man maglaag ng puerto sa Balatan, iyaluin na ning plano nindo. Kuta na, nag-ibo na nindo ni. O si Gobmix, dahil lang nagpaparagirong, pag ini tabangan, asin ibuto kan mga taga-Rinconadang maging representante sa Kongreso, bad ini ang makadara nin international port sa partikan Balatan. May mga plano, programa si Madil sa baha, sa Rinconada.
uhain man, marealisar daw, ay inda tayo, ininganing baha sa iriga, dahil ni naririsolveran kan administrasyon kan iriga, sa halawig ng panahon, Diyos ko po tayo, ay ano na tayo. Dahil daw kita magparaturubod man kan ibang mga andaradara, puro na sa naman pangako, ay inda tayo, Diyos ko. Saan di kita matuod na migserbi, payaba, migs, bilya perte, ang migserbi sa ringkonada. Ayan ang kurahaw eh. Maging kan mga senior citizen. We love you, Gobmigs. Ang Samoya ngayong suportado as in ikinakampanyang congressman sa ringkonada. O mga senior citizen kayo nagtataram. Dahil sa pagpayaba mo ngayon ka na mo, Congressman Migs Villaperte, ikaan sa mo yung ibubuto, ika ngayon sa mo yung ikinakampanya sa ringkonada. Namangga ng congressman. Isipon nito yan, perang ribong mga senior citizen ini. Magkurahaw pa ang mga person with disability, pigparatarabangan ni Gob, hanggang ngunyan, pig-aasikaso, pinapayaba. Iyo man ang kurahaw, kan mga PWD, may tinataan wheelchair, may tinatawang kung ano-anong vitamin. Ay ang kurahaw, Migs Villaperte po ngayaan ang kanamong ikinakampanya sinibubutong congressman sa ringkonada. Magkurahaw pa niya ang salado kan transport sector. Napigduhulan ng AX saka tinabangan ni Gobmigs nin pinansyal dahil sa apektado kang pandemic, pagtaas kan presyo kang gasol. Iyo man ang kurahaw kan niya ang salado kan transportasyon sa ringkonada. Maghabal-habal, magparapadya, tricycle driver, jeepney driver, ay Diyos ko. Gobmigs Villaperte ngaya, ika ngaya ang payaba na mo. Matuod na nagsiserbi ka na mo kasi nagpapayaba. Magkurahaw pa ang mga parauma, ang Kapitolyo, yung mga pinapan ang mga agricultural machineries, mga libreng banhi. Iyo man ang kurahaw, Migs Villaperte man, ang sendang suportado. So, mga nataning titulo, mga daga, sa tabang kan administrasyon ni Gobmigs, iyo man ang kurahaw. Kami ngayon tamay umahan na, sa diri mina, tamay titulo na, sa tabang ngayon ni Gobmigs, asindar. Ay, ang kurahaw baga, puro nadadangog ko Migs Villaperte sa endang iboboto asin ikakampanya sa ringkonada. Magkurahaw pa ang mga parasira, sektor ng mga parasira, ay inay ko. Sabi ko, grabe ini. Kaya pala niya ako sa survey na pinagkondusir kan pala sa isya, intirong namayagpag. Grabe ang lamang ni Gobmigs sa iya pong kalaban. Si Sal Portono Jr., marainita, kumbaga sa name recall naman sa aram po nindo, si Papa niya, nag-serving vice governor, board member, congressman. Kaya ang mga leader ni Kong Sal, Congresswoman Jusal sa bilog na probinsya ng Camarines Sur, titikwilo naman sana. Si Sal Jr. napapalaban na vice governor. Kaya alam na ito, on the bag na. May inda tayo. 3,000, gigibon 5,000. May nag-text kayo. Kung mamakalda ang kalaban nga ni Gobmigs sa eleksyon, ay dublado pala. Ay, bakong maraot yan. Aram po nito, nangangay po man ang tao talaga ng sintabo, lalo na ngayon na pandemic. Bako man bakal, baka gift lang o regalo, okay na yan. Abo nindo ka yan. Pagsasagibo kan mga aktibidad palan sa Semana Santa,
Dahil nga na pigrekomendar po kan DOH. So, yan nga ni. Pigbabawal pa dahil pa pigrekomendar kan DOH. Yan pang basketball. Na yung tirong ginagamit na naman na panraraot sa administrasyon dyan sa Nabuha. Kan mga kalaban sa puli. Hindi nga ni. Tapos siyempre madurukutan. Ang kawat bagang basketball, nagdudurukutan. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Mag-agum nga ning mag-agumharos ipagbawal pa kan DOH. Kan IATF na magdurugan. Mag-agum na yan. Ito nga ning kasagsagang kan na COVID. Magsuno lang ang mag-agum sa motor. Binabawal pa. Kulang na sana nga niya ako. Palang pagsuwa yung kan IATF ang mag-agum. Ay nang masi. Nga nako. O kaya, pagiramdam po. Kan DOH sa publiko na demo na isagibo ang nakagawi ang tradisyong tuwing Semana Santa dahil sa patuloy na banta ng COVID-19. Kaya dahil hindi karaot, buot. Kung sa man organizer kan pa-basketball dyan sa party kan Santo Domingo na buwan. Inot na inot, mayo ka mong mayor's permit para mapaliwanagan ka mo ni Mayor. Na may COVID pa baga kita. Ay ano na tayo, Diyos ko. Sasakyan man kan opposition. Buisit! Sigun po kay Maria Rosario Berhire, DOH Health spokesperson. Inaasahan na daanin dang dadagsa ang mga Katoliko sa mga simbahan tuwing Semana Santa. Dagdag pa kayo ni, mainam din na huwag na munang isagawa ang paghalik sa mga reliyoso, sa imahin. Dahil ang COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng droplets, mas mainam ang pagpahid sa mga imahin. Bagamat nauunawaan ng kagawaran ng kalusugan ang pananampalataya ng mga Pilipino, sinabi rin ni Berhire na hindi rin nila nirerekomenda ang pagpapako sa krus dahil posible itong pagmulan ng impeksyon. Pag Semana Santa kaya baga na, iling ta dyan, may mga passion play, may rinarapadong sasagin-sagin na Kristo, may ipinagpapako sa krus, ay matuod man pati na ba nagpapapako sa krus sa kasabitis. Ay hindi tayo, Diyos ko. Kundi mga panata manggayod dyan sa kapagtubod. Kundi baka matigok sa impeksyon, kaya masakit yan. Tamtax nga ning tamtax nakakatigok. Iyang pangpako ay Diyos ko tayo. Ang tamtax sa bagala kasasaday kan tarong. Yan daw pako na mas dakula, matadum sa kamot mong duwa sa kasabitis mo ay Diyos ko tayo. Ano na tayo? Kundi sa pagrumdum niya to kan agi-aging pagsakit kan sa tuyang kagurang ng Hesus Kristo. Magkakanigo sa naman na magurupurop man ta ang mga kasalan ta, hurup-hurupon taman iagat taning kapatawaran sa mahal na Diyos. Kung kita man nagkukulang-kulang, nagkakasala sa mahal na Diyos, spiritual man yan o kung ano pa. Kung nagparabutig ka, kung nagparapaluwas ka ning kung ano-anong kabutigan. Tapos, pati sa agaw mo, sige ka pang butig. Yun pag ano. Tapos, sa kapwa mo, sige, para pakaraot mo, nainingi siya, may sambay ngayon eh. Pakaraot baga sa kapwa man data. Iyaon na naman niya siya, yaon. Iba na naman niya yung kaibanan. Iyan po, sa iling niya mo, garo ka sa lana yan na magbintang ka, saka magduda ka sa kapwa mo. Asin gibuhan mo ng fake news. Lalo na kung nagkasala ka sa agaw mo, at kasal ka mo, sige ka pa man. Ano ba kaya, baka manggabos? Pwedeng nagpapasambay, nananambay, ata may agom na yan. Ay hindi tayo, Diyos ko. May mga mortal sin pati na dapat ihagad dyan sa mahal na Diyos. Kung nakagadan ka, kung nanghabon ka, nang darambong ka, or mandarambong ka.
Ay mas grabe ang mandarambo. Bilyon ang pighaabon. Ay inda tayo, Diyos ko. Si Tulugod Lulong naghaabon sa naman ng mangga, yung napriso. Ay ano na tayo digdi sa ibabaw kang kinaban. So mga milyones, as in bilyon ang hinaabon, nag-aralakaw-lakaw as in nagpapasiram-siram pa. Ay Diyos ko tayo, bakit ganere? Itulugod naghaabon sa naman ng itik, pato, manok, mangga, bayawas, batag. Yung napriso. Uy, ano na tayo digdi sa ibabaw kang ginapan, Diyos. Mas maray pa maghanap buhay kita na baka madagdagan pa ang sa tuyang kahibladan, ano. Pambirang buhay tayo. Masakit maging taga-radyo. Tabako tang problema pagpapara-estreson tan sa dirita. Ayaw po baga. Pero kung maghanap buhay kita, Felix, pagkatapos ko, ika naman ang hanap buhay. Ako nga naman inot. Tapos ika naman. Mariin ninyo ta. O, yan. Si Mayo, simpulan, subok na matibay ang napwa, umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayo, simpulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o napwa, simpulan, tayo, abante o napwa, simpulan, tayo, subok na sa serbisyo. Ang napwa, asensado, serbisyo, simpulan, magpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang ibang kundi siya, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Mayong iba sabi ko na makakaarong pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Mabilis serbisyo, Mig serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kausur, si Luigi handa nang magserbi. Nalibot siya kabus na barangay, si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay, si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi, Luigi, si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ad is paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Walang may matang sa hirap puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Walang may matang sa hirap puso. Luigi! Aussie, get si mix. Aussie, get si mix. Aussie, get si mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, get si mix. Mix Villafuerte. Aussie, get si mix. Mix Villafuerte. Aussie, get si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon at trabahuhin niya lahat
University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix servisyo, mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix servisyo, mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Osi que sin mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que sin mix. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay ang nabwa, umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, Simbulan tayo. Abante o nabwa, Simbulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado. Serbisyo, Simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabwa, Camarines Sur. Pai! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ang manehamiento kan RPN DCKI Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors bilang katuwang sa paggiromdom kan Semana Santa. Miss Ninita Lucena and family, London, United Kingdom. Mrs. Maria Nancy R. Oxiano, Office of the City Registrar, Iriga City. Mrs. Annie Cadag Alferez and family, Santa Elena, Iriga City. Jerope Engineering Services. Services offered, generator set sales, parts and services, and electrical engineering services and sales. Care of Engineer Jerome L. Panotes, Zone 4, Cavia Street, San Nicolas, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Bao, Camarines Sur. Retired Police Captain Peter Q. Cronal and family, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Roy and Jenna B. Nadal and kids, Juana Clarice and Anika Nicole, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Larry and Fanny Toriano and family, La Purisima, Iriga City. Mr. and Mrs. Ernie Francis Contreras Nacario and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Carlito Oliva and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Virgilio and Beth Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Lux Trading, care of Engineer Melchor Nacario Jr. and family, San Isidro, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Nava Adobiso, San Nicolas, Iriga City. Susan Meat Shop, care of Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, Palipapa, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ipanyo and Zilia Ballester and family, Santa Teresita, Bao, Camarines Sur. Miss Myra L. Bailon, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Sigfred and Lori Arieta and family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Minnie L. Salvadora and daughter Karen, San Nicolas, Iriga City.
Mrs. Petronila Nabaona, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Greg and Faye Isaac with children SFO2, Rex Isaac and Grace, San Nicolas, Iriga City, and Anonymous. Sa inyong po gabos, ang samuya pong pagpapasalamat kal sa inyong perming suporta sa RPN DCKI. Mapasaindo man lugod, ang biyaya asin bendisyon kan mahal na Diyos, ngunyan asin nuarin paman. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nakikisumaro kasi nagpapasalamat sa mga sponsors ngunyan na si Mana Santa. Eleanor Enoy Bongan RPN Compound San Juan Iriga City. Makalintal Family San Jose del Monte, Bulacan. Marivic Mar Greenbirds del Rosario Banao, Iriga City. Maria Gracia Ibariento Sanao, Corporate Executive Officer 2, SSS, Iriga City, Camsur. Municipal Councilor Aspirant Aldrin Pitagan, Buluwang, Baaw, Camarines Sur. Miss Dina and Mickey Halyari Buro, number 435, Zone 6, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Tags Original Online Shopping, Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur, care of Mr. Josue Abinal and Hazel B. Abinal. Aspirant Councilor Pongpong Ramos of Bato, Camarines Sur. Belen Lying-In Clinic, owned and managed by Kagawad Gali Bayos. Aspirant Councilor of Baaw, Camarines Sur. Sunny View Paint Center, Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon ngunyan na si Mana Santa, Cherry Fresh and Purified Alkaline Water, owned by Cherry Culiada, Zone 5, Poinsettia Street, San Francisco, Iriga City. Honorable Mayor Margarita M. Aguinilio, Santa Clara Buhi, Camarines Sur. Rodolfo Jeff B. Tino, Aspirant City Councilor, Iriga City. J.V. B. Fardo, former Municipal Councilor and Aspirant Municipal Councilor, Baaw, Camarines Sur. Punong Barangay Romeo Bicaldo, Barangay del Rosario, Baaw, Camarines Sur. Architect and City Councilor Sani Maestrado, Iriga City. Engineer Rene Dacara Salazar, Palestina, Pili, Camarines Sur. Gleto B. Ravago, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Jose Bagayawa, Punong Barangay and Barangay Council, Francia, Iriga City. Salamat kan sa indong padagos na suporta sa RPN DZKI Radyo Ronda. Ang Radyo Ronda nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa enterong kinaban sa komemorasyon kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Hesukristo. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon kan si Mana Santa. Engineer Wilfrido Boxi, Casoreco 3, Iriga City. Ex-Vice Mayor Boboy Villanueva, Iriga City. Mrs. Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs of Congresswoman Josal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Nelita Marmol, Gregorio and Family, number 162, Carcedona Street, San Isidro, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, UCI President, Santo Domingo, Iriga City. Jason A. Toriano and Family, San Juan, Iriga City. Barangay Council of Santa Cruz Sur, headed by Punong Barangay Avelina Cirilio. Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Fish Section, Iriga City Public Market and Buracan Zariles, care of Mr. and Mrs. William and Jean Vera, San Francisco, Iriga City. Mrs. Edna Torres, Malawag, Nabwa, Camarines Sur. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Jose B. Malasarte, Vice Mayor, Baaw, Camarines Sur. Honorable Dante C. Oliva and Family, City Councilor, Iriga City. Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio, Proprietor, Manager, San Isidro, Iriga City. Social Security System, San Nicolas, Iriga City, Camsur, care of Grace I. Sanao. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, care of Engineer Michael and Gigi Ngo,
Proprietor, Manager, San Miguel, Irigas City. Sa Indapugabos, Diyos Mabalos. Ang manihemento kan RPN DCKI Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors na magiging katuwang sa paggirumdom kan pagpapakasakit asing kagadana ni Jesucristo sa krus tangani matubos ang kasalan kan kinaaban kan enot pang Semana Santa. Mr. Anastasio O. Bungalos, Municipal Treasurer, Nabua, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jenny K. San Roque, Irigas City. Honorable Councilor Manol Oxiano Luzon, Nabua, Camarines Sur. Lucena Azur Vegetable Store and Lucena Refreshments, care of Mr. and Mrs. Cesar and Janita Azur, San Roque, Irigas City. Mr. Ricardo A. Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Honorable Marvic Dumagsang, ABC President, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Wilfredo B. Lucena Jr. and family, San Nicolas, Irigas City. Mayor Leonardo L. Narito, Zone 7, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Mangente General Merchandise, Wholesale and Retail, care of Ana May Mangente, Pararaw, Balatan, Camarines Sur. Taloy Store and soon to open, Oh My Gosh, Gasoline Station, Market Site, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Naba Municipal Police Station, headed by Police Major Mary Grace Tagtag, Chief of Police, Nabua, Camarines Sur. Honorable Ami H. Olea, Punong Barangay, San Juan, Irigas City. Honorable Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Marivic Clavillas Mazo, Coral Street, San Isidro, Irigas City. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masipin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Iyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Kaya mga tugang, balik na kita sa tuyang pag-urlay-ulay. Mga tugang,
makukusog na pag-uran manggirare da asin padagos na mamamatian sa Partikan Bicol Region dahil sa inapod na low pressure area as in tropical depression na nasa laog as in luwas kandasyon. Magin sa iba pang Partikan Visayas and Mindanao, andawang binabantayan na weather disturbances sa laog as in luwas kan Philippine Area of Responsibility. Sinabi ni Jun Panteno kan Pag-asa Katanduanes na nakataas na ang yellow rainfall warning sa bilog na region, kung kaya dapat subuot asahan ang katamtaman hanggang sa makosog na pagbagunas ng uran. Darakan na LPA na nasa laog kan Philippine Area of Responsibility. Dagdag pa po ni Pantino, kuning kaso dagos ng maglaog sa par ang tropical depression na nasa Sirangan na Partikan Mindanao, tatawagin anya itong bagyong Agaton na at maghahatid ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng bansa, kabilang na po ang Bicol Region. Mientras tantong kinumpirmar man po ni Pantino na magiging mauran ang Semana Santa kung dai ma-record ang nasabing raot nin panahon. Asin day ini mabago nin direksyon. Pinapagyanduman po kani ang publiko na manatiling maging alerto at nakaantabay sa mga anunsyo ng Pag-asa sa lagay ng panahon. Oras na mga tugang, 26 minutos na, makalis po ang oras na alas 10 nin pagkaaga. Dagos-dagos po ang mga kandidato ngunyan sa mga activities maninda, house-to-house campaign, lalo ng grupo ni Gubmix Villaferte. Labo-labo ang house-to-house campaign. Intero pong piga-aros korogoson baga si Gubmix, kan mga pigdodumanan niyang mga residente, ano? Kan Rinconada and Iriga City. Ay, payaba mi nga ika Gubmix. Grabe pala nga ika magpayaba. Sa gabos na sektor kading probinsya nangurog na sa di Rinconada area. Langgagayon nga kita ng mga programa mo. Ayo
grabe po ang mga tao ha, pag na kakaiba po ng political forum, ang grupo ni Congressman El Rey Villafuerte, ha? Talagang grabe ang tao. Sakan mga kanta ni Kong El Rey sa mga political rally, mga meeting niya, sorties niya ay talagang kontento as in ugman mga tao. May 9, 2022 election. Si Luigi ang governor ko. Bakit? Because he has this clear vision when it comes to education at pagpapatayo ng marami pang community college sa ating probinsya. Ang plano ni Luigi Villafuerte ay magpatayo ng community colleges sa Sibocot, El Gallego, Ragay, Lupi, Masakaw, San Fernando, Linalabak, Calabanga, Presentacion, Lagunoy, Goa, Bato, Bula at Buhi. Wala na po akong patumpik-tumpik pa. I am going to vote si Sir Luigi dahil may plano siyang magpatayo pa ng maraming community colleges and Meron siyang konkretong plano para sa mga kabataan ngunyan. Sir Luigi Villafuerte, laban lang. Mga tugang, kaya po ang mga homeless, mga estudyante talagang yaon ang pagsuporta sa mga Villafuerte dahil po kan mga natatabangan ninda, mga scholar, kan gobyerno provincial, dahil po kan kadakol-dakol ng mga community colleges. Sakan mga tao po talagang nagpapatunay talagang oo. Palabot ko ang market na yung ganda eh, kaya naman. Saka binagyo ko, kaya nakalapit sa iyang bububuga, magbubugo, kaya lang inabot po ng bagyo, nagsunodan, kaya po na raot. Ako po, nag-aabot po sa mabuting congressman, sa Henry. Ano na yung congressman kung maipatrabaho mo, mapatuman kami, mapinturahan ka. Ano po kaya, may plano kami na mag-opening market day sa Bahaw. First time na nagsasagun na kami sa bilis. Kung ay pumauran, siguro one day lang yan tapos na. Grabe po ang tabang ng market na yan, dahil haro na lang ang dudumanan ng lugar para mamakal. Dahil na sila magpaparahanap-hanap kung sain-sain, yaon na ang market na yan. magayon po na nakahaman ng dirarayang market na iyan para po maupupakan mga tao, mapakinabangan. Pag-urang nag-irit man po pakikinabangan na kambang samuyang barangay. Namumutan ko Congressman El Rey. Grabe po ang pasalamat ko sa inyo. Maaasahan ka po talaga. Paro po ako sa Kadakol pa na gusto magpasalamat sa pinag-ibo mo yan. Kadakol ka nang naisabang sa mga kahoy di sa Maahaw. Grabe. So, salamat po sa Indon Tulo, sa Indon Villafuerte, Luigi. Salamat po sa Indon Gabos, sa kamo na ang paunlag sa Maahaw. Kamo talaga, mayos iba. Mga tugang kaya si Kong ano po, El Rey Villafuerte, digdi mangangampanya sa Rinconada. Tama man siyang kalaban duman sa 2nd District. Si igagastos niya sa 2nd District niya na eleksyon. Ay, sa din na po. Itatabang sa mga kandidato ninda sa Rinconada. Nagray na baga, ano? Wala mang kalaban sa 2nd District si El Rey. Kaya itong gagastuson niya duman na mga 100 million peso o mga 500 million. Isa din nagagastuson tabang man sa mga kandidato niya sa Rinconada area. Ay ano na tayo, Diyos ko. Send ka pa.
handang gawin ang lahat upang ang Camarines Sur ay lantang ulan. Sa iyong bagong landas ng tatahakin, asahan mong suporta namin lariyan ka rin. Tungkol sa tulong na ibinigay mo sa amin, maraming salamat sa pakikinig sa aming mga hindi. Maligayang kaarawan, Governor. Buhay ng mga tugang, Yan pong talagang ang mga supporters ni Villafuerte talagang grabe. Iyon na mismo po ang mga nagtataram, ano po, kan sa inda pong pasasalamat at pagsuporta. Ayan, talagang ang mga botante talaga tatao man magrumdom. Kung siya man itong mga politiko nagrumdom, nagtatabang sa emerhency ang pangangaipo. Siyempre, sa pangangaipo manggan mga Villafuerte, sindaman po ang rurumdomon. Siring sa naman po yan, kayan. Alangan man itong politikong puro pangako, hindi man nakatabang sa indo, yung suportaran nindo, di ba? Kung siya nakakatabang sa indo po, yung man ang suportaran nindo. Tangariga at least otro tabang pagyaon sinda sa pwesto, mararanihan nindo. Mayong duwa-duwa. Mayong pasakit nagibuhon, mayong panggigipit. Ano daw, hindi pa. May saro pang patotoo niyo. Kung paano magpasalamat sa tabang ka na sa inda ka na Villafuerte. Pag magurang nasasakitan, kikibuan mi man ang gabus. Ganyan po, makaka-receive po kami ng 46,000, mababawas po sa samuyang hospital bill. Okay man po siya ako niyan. Naoperahan po siya sa colon, na-diagnose ng colon cancer, plus iba pa siya ng hernia. So, bali ito ang inoperahan sa iya. Kang Lunes pa kami pig-admit, kang last week pa po. 2 months ago mi lang naalaman. Kasi nga, masakit po. Tapos syempre po ang mga medical expenses niya. Makuman baga po sa radit, arog kaning po may after pa kaning surgery niya, naginastusan may chemotherapy pa ng mga masurunod na dakol. Importante po inita, arog po kayo may mga taong nangaipuan ng tabang, matatabangan po ninda, bako lang po kami, dakol aram ko, dakol na silang natabangan. Kay Gov po, tapos kay Sir Luigi po, syempre po nagpapasalamat pa ako tabangan nilo kami sa arog kaning kantidad po na makabawas-bawas po sa bill ni. Kasi mga gusto nga po maghagat tabang, magrani lang po kamo kay Gov Villafuerte po. Sinda po, minatabang man talaga sa mga tao. Para po, humingi po ng tulong sa billing po namin dahil nakapunta po sa public. Nadisgrasya po siya sa may pili, halik po ng trabaho. Hindi na po tumutulong yung may-ari ng kotse kasi daw po hindi naman daw po niya obligasyon yun. Kaya po wala po kaming choice, kundi kami na lang po yung gumagastos sa kapatid namin. Okay naman po kasi na-operahan na po siya ng 3 beses tapos pinadischarge na po kami ng doktor. Papasalamat po pala kay Gov Migs, kay Congressman El Rey, tsaka po kay Luigi po. Sa dakula pong tabang ninda na tinaupo sa muna sa halaga pong 30,000. Sobrang malaking tulong po kasi nung Saturday po, parang wala po kami place kung saan po kami hingi ng tulong. Tapos dito po, lumapit po ako dito para mabuwasan po yung bill namin. Kaya kunti na lang po yung isipin namin. Hindi na po masakit masyado sa ulo na malaki pa po yung bill namin. Si Malin Ramos po, nagpasalamat po si Gobis. Ngayon po, nandito po ako sa Capuerte. Humingi po ako ng tulong para po sa medical assistance, para po sa paglabas po ng kapatid ko kasi po pwede na daw po siya lumabas, sabi ng doktor. Nagsusuka na po siya ng gabi ng 14 na madaling araw. Then yung partner niya po, narinig na umuungol na, humihilik na. So ginigising niya po, hindi na po nagigising. Nakarating siya dito mga 9. Then
binigyan naman po ng sa emergency na medical assistance. Sabi po ng doktor, kailangan talagang CT scan. Nagre-response pa po siya. Sa biyaya ng Panginoon po, nakaraos naman po yung operasyon ng kapatid ko. Yung natitira naming bill na 97,000, malaking bagay po yun na sinagot po ng Kapuerte dahil yung iba po na maipamigay ng mga pamilya namin, may bili na po namin ng pangangailangan niyang gamot kasi bedridden pa rin po siya, hindi pa po siya nakakaupo. Kailangan pa po siya ng therapy po kay Congressman El Rey po at kay Governor Migs at gayon din po kay Sir Luigi. Maraming salamat po sa programang itong naisipan nyo na marami po ang nangangailangan ng tulong at nabibigyan nyo ng tulong. Maraming salamat po dahil nagkaroon kayo ng ganito na Kapuerte. Sana po palagi marami pa po kayong matulungan at tuloy-tuloy po ang Kapuerte. Si Alma Pagulayan po yung mga tugang. Ako po, inat na nagdulok-digdi sa opisina ni Kapuerte. Nagpakasakali po kami na matabangan ng financial assistance po sa kuyang tita na yan po sa Manila na igwa po ng breast cancer po. Sa ngunyan po nagkikimo po siya. So nagpapasalamat po kami na paundahan po sa muyang pakiulay na matabangan po kami financial. Marireceive na po 10,000 po. So iyang halagang po iyan po dakulang dugsong buhay po sa sakuyang tita para po sa iyang chemotherapy po. Nagpapasalamat po ako Gov Migs kung El Rey, asin po Sir Luigi Villafuerte na padagos po sa indang pagtabang sa samuyang mga kasaraditan. Asin po lalong-lalo na kunya na kami naghagad po ng financial assistance para sa samuyang kapamilya. Salamat po. Mga tinabangan po, si Maria Helen Sarabillo, mga tinabangan po yung kang Kapuerte, medical assistance program ni Gov Migs Villafuerte. Grabe ang pasalamat kan mga tao, mga tugang. Grabe sa pagtabang ang mga Villafuerte. Napakaganda ng mga programa, serbisyong tinatao sa mga kababayan ta, lalo na sa mga nangangaipong mga pasyente, pamilyang may mga naoperahan sa ospital, Isus Marasit. Napaka-quality ng programang Kapuerte Medical and Financial Assistance po ni Gov Migs Villafuerte. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Osi, que si mix. Osi, que si mix. Osi, que si mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay, pwede.
Akayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi natataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Migs Villafuerte, kailangan ng ringkonada. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Migserbisyo, Migs Villafuerte sa Ringkonada. Oh yeah, sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Migserbisyo, Migs Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Osi que si Mig, Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Migs. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masabihin siya. Nagmana sa ama,